Sarigo tware koriga. Nero twamanyora. Sarigo tware koriga. Nero twamanyora. Sarigo tware koriga. Nero twamanyora. Agetembe tware koriga. Nero twamanyora. Agetembe tware koriga. All right, asante sana, asante. Mbia mono. Mwanchu mulireli no mwanchwa omo tegereli Getembe FM 102.7 na radio ya Chirengo makiguma asichi ngongo chonsi ema mogoroba gosichigagi chonsi nabo igo asebirengo bionsi wetera sebirengo bimya mona ibiri chunta isa nobere ekartugo chaka omurobeli kurunga sindigisa na lero mwanchu mulireli no motegereli asumurobeli sindigisa nigo otutaliri eyemo asemo ebitunwa nebitongo goika sensemo ya South Mugirango ebunge asenseme kurunga bumagina ekenyoro asengoto auno tulero tukumena ne kyombekemo aubiye aliganire kegima batebiringa sindigisa yani nga gakegake gagakora bokimake mugushaka tanya manke Yakora bokimake. Yo wanchubuli linga wetera ase agake wetera saga sinini bago kora sindigisa negekora twikire gaiga kwene kinga ine nekenenga nyamanke yakora bokimake murobeli sindigisa nchenkoro kwa Geoffrey Onsarigo Muraliogo karibu sana leto sange abanyakyombe mbiyamule korango igonya muyo nomogoko mbiyamule sana uino mogoko kurasike nyirukiabo magena gegotoka sebunge ya South Mugirango ese county ya Kisii yemasemo notobwete kambi kwene kinga nkebanyakinyoraba babuate asekyombe ekeiga kiabo yemasemo ngochaka no munyakiro bwekyombe atumanyinga ine ekiga nkibakuruka sindigisa yabo nabo igo esindigiseye ngakibakonyeruka yemasemo munyakiro bwekyombe karibu sana ngakiukurwa Samaria mbiyamo nonkoro kurukasi okengo rukasi okengo ganonka igo kenyurika ngakikurukwa kenyoreka ogekurukwa engoto bomagena nolire yo magena nolire imi bono ekyombe kegose sindigise mubwate ngakikurukwa sindigise yo tobwate ekurukwa engoto youth group igo asesindigiseye engoto youth group no mubwate gaiga abana bwa babwata nigo so abandi mbaro banyora isabari aba bagenda lakini abana ubaro batokasiritu kuri rero asoboga no moke oyo minto gwatebanga ukorokunga Lucas gotumanyia tweredenga sobwa sio kundi mwachagete sindigiseye ino sindigise yaito gotwanye cyagete emyaka 5 mo yarire guchimaiga emyaka 5 nomo yarire guchimaiga ikiringa nkikiaringi gochako sindigise gotwachete tukanyora nga abana mbali bare kuremeru kinga kigete abana bare be sukuru bare goika bare meru bona kera twanyora naiga bantu bakega tukanyora na kitoko ratokonyo umwana uyu aruka agende sukuru tukanyora nga tuise konyora na tubwata na moigo ndaru emia onde 200 ondeki na gotwara kubwata no twanyora rusiri umwana ko Yesu igo gwetera asiliete nga engoto youth group anemono gosira abana bakwenda iskuru nabo kugimokia masomo asikenyoro nabo igona bamenyi bensemeiga kurunga kiyu mwagenderere buya ekyombekega kino gya sindigisa ine buno eyamasemo ayo muntu bene una Lucas ekisindigisa nya okonya linde yankonyira saa tambe mono buninga kiyo kerokende buna nje nabwato bolemerwa bwo mwana ata yani abwate bolemerwa ata nyorete kwende school wana chiba seche kera bajete kero muntu akarunke ngenge na ruseti umwana kakagende school igo no gotebanga kanyama kega hakura bokimake abaiga bonsi bakabwatira bagakonya ukabana mugoko umwana kaende school abanyakiumbe gakimu gwekira chinkobi mwaka kote ndiya mono omugerere iki kelitokobeka nga ayolega uwe migireti omugushya gotebanga kiabande songora igoti kiago kunyu lakini aba bakanire nga ya mbali go songora byabande kulende bago songorera ko babwato bo mubwo konyana nagekora babwate Lucas yokoboko bakamuikinka umwana kaende school bono ine Lucas andake boniga abantu bali kogali batama YouTube yabwa sindigisa bakumetinga bono bagaka balinki umwe akuli ato tayisindigisa nkira tokonye bono batebi ngobo kwande bakuliye tigana kotegera asiri nchego nale ko batebya abantu mwenzi mule isiko na bamurigerere tigate isiri kona ale ko batebi mokoreiga tigako babosaiga kasoa kiombe kende gionsi agwa sore kiombe kina bogego gokonyora gya gokonyira asotakagirite buna incho mate nkiankonyete osemuna mumanyete ngiankonyete igo boniga obasebi bwao andake omuntu ayisukobori nkikiagera ya bono uno omuntu monenega ndoche kiombe kiga gosesindikise nige burukana embangi nambaga kamba sa embantu bake bono asiki muri abantu bonsi muri ebirego byonsi igotore bigori byonsi ekego gara besa omanyete teria monene na moke besa nabo omoka gutoko bwate omonene obwate bonekagera tukareta ngatige gente kikebenga igotokeruka youth group
lakini rende ngaki iyo twabate birengera byo gokonya youth abasayi mono abasaye mono lakini giasukire giakonyo paka baibuli babo gokonya paka baibuli babo aino mangana ya saro mwancho muligere no mwancho mo tegereri ando nsia sole igo ekirugende kubuatia no murobule kuranga sindigisa na sindigisa lero ni getobegete igabo magena engoto imebongea South Mugirango aseto kusanga mwana banyakiumbe bono mogoko manene amasiabo nigasasogete asingenchunga basindigisire na baru basindigisiru banyolire ekiriki abasugire bosyo bagotebanga unamwabo obwatu wa mu gobo kuikaka unamwabo kwa bwatu gobo wegaga mbuya muno sana andake tikango tonyole oyonde omulikibwe kyobeke iga umungwana rata uragirete mpaka nande nkubuka nyani chendage dombuyete lakini kuratiga ekingirata Wanje noje nimbugata keki. Kora ijange. Igasi ningo gosuka igango kugwenerande. Mwenchu muliri ayo igano mulikibwe kyombe ekeiga asesindigisa nero olebuya kwarali otebire. Tiantu manye gosomoga noye no roliyo andake esindigisa ya mokonyiro weneire unabeire iga. Na yerige lingo mangana igogoke ngakiyukuru kwa samarieta. Amarieta na ngoro kulame kiumbasa gondo yobonyi. Kurwa seke nyolekeke kia engoto. Yeah. Bono lameki inkyogo kora se kyombekeiga ekyombeke gonde buno muriki ase abanyakiomba abonse muroje gaiga ninje ngo barikera na inderende gende kiabo ko barure ninje ngo kebeka amo na ruoro twakwana twabo twaererio yoro takei igona yokulika amalieta y'abanyakiomba aba andake gokoboria sogo chaka ine embalenga mure ase kyombekeiga gosisindigiseye iga ekyombeke tora abantu 25 abantu 25 na inde kurwabu gotubwate ekiombe tokwena na sindigisa kibese chiga twachibeka amo twaererio omonto uri ole kwaegwa aseri tukerie na igomo gokora table banking ekero mo gokora table banking kibese rimu asangire iga cyose mu omonto oyo muri morioka twamwererio ogenda tigamba buli abanyakiombe mugani ko manyigwa mangana maya murana magoko tigani bunge biri arebe cyori aya bya mono uyo mitora meki andake kibese rimu kwena na iga mwabe kanse mu omonto oyo mo rero bubegumburororo abantu nabo muntu akuru kibesa gusalia na niguo samyokigu abuga tunaba uli bamule ine mugani konyora ninu nchira murahe muko kibese inu mu omonto bya nabo tutagete tonyore njera ejo tutarekera abanyakiombe mugani konyora njera mwaga kibese inu bya andaka no akabengi kabagakira mwanchubuliria mangana mayanga mbale no moyo ngabanyole no ebengi kubakonya eligere basira soko bwaterana na kubakira kibese cyabo ensemo ya sindige suzunabo aya bono uyo mintola meki ayenki wakonya kire uno muntu bene kura sikime korwa seke umbeke incho uno muntu bene yankonyire kiandege ikon mbaka muna bono gwachire kuligereri kwatebire ngambu yande eken ema umbeke mbuyakire tali byaba yakiombe ma igombu yore igonko rushuri kinda kwabe kamboto baka abana bachire sukuru ebirogo nagurire bye plastic wetera sekiombe wetere kiyombeke abana basomire mbale sukuru ebirogo mbire nyomba ebye plastic ayina mangana maya sana inda nyomba nguragirore abantu mbale gali andake bali siko gali bakumetinga lame kiyo takatantaini nkiakoligia sekiombe babeke ngo barushye sebirenga liye biwobe nataka baminto ko bainyolia na kobatebya seri tukeriria rero ekeombe negentekia ekeombeke abantu abange babwate igo baeterete ase byombe igona kigekogera buna intwaba tuchagete kiombeke na kogenderera asenjere yemo egere togendereri ayori ore isiko koligereri gwatebanga abantu abamba cyandegete aye nubwate kende nayo tebererete kuna gotaburi ibintu byabandi ninju ase byombe tubwaterane tokonyane egere byombe bigenderera igo mwatendera sindizenengia igango ndaraso mugoka sinini emote sindizenengia turaranyegera ngasi ntwaragoka Getembe twale koliga ndero twanyega getembe twale koliga ndero twanyega obokonyi twale koliga ndero twabanyora obokonyi twale koliga ndero twabanyora aya biamono sana umwanchi muligereri no mwanchi omo tegereri andonsia sole omogoko nigole kurwa sekenyero kingoto yotoka umagena yemebunge ya South Mugirango ayoyo masemo tukukubekera ekambi na ukomnyuri isindikisa ningia yakonyira bange lame kyosomero mwana lame kyogolire birogo nyomba nabo igombu yale kemobereki afya asinje kiombe gekurunga sindikisa eye masemo andake lame kimbia mono sana yakutanyaro yondega nera tomenye nga andake nga kimogendere ta sekiobege ngudara nyoru munginera ngarate baba mbiyora samali no jogoro yamana lieta ngo
kore kukesia mora. Kesia na mubwata ndwe kiombe ko. Chomo bwata ndwe kiombe. No ri kiombe. Kali koi kubaga tere kwanyo. Ya ndwe kiombe bo. Iye mene kia korosiro libia. Nki ya konye kiombe. Ndi kwa chagite kiombe. Iga na chagite myake yo no yosta. Oyosta. Oi kamerete. Obwaterete. Oranyero muntu akatabinga ya kesia ga kia ni mbwate boli bwa musini atigankwa utige kiombe kuna bono ngani tikote ndakwa kabesa tugutige kiombe kiga. Tingo tigota tiga gokonga ngendere no babesa obu nande ngendere. Iko kwangire togotiga. Yani nga kesia ni gabwatete ndi gecherira se ngombe asinjo na maitingu kamare kurwe kiombe. Nabaiko. Abanya kiombe ni motige kiombe ke. Motige. Iko no mata ta gotiga. Nimba akire mo gotiga tali. Ayo kungainu watebanga otige to basobwa mo bwoko bwata na bwebyombe. Sindigisane yengenje. Tiga kutunga mwana wa kesia. Kesia ine ekiombe keiga sindigise kurumugwanye cyagete. Ine inkyuro cye yago konyire. Ekiombe keiga ne kiyakere sindigise ne ngiyere ngenjo igokwaye utibesa. Siao obeko omobuko ogenda konywera amaru lakini jetinga iri besa ngende konywera amaru tibase tie nae tungagoro mogondo ngai utibase tingagora chingoko ngai utibase kuratiga tuchake masema ukagoro mogondo weta sekiobeke abanya kiobene kene na gorito mogondo iri mwa moete yakiringo chingo byo no mantaba yamo yani atoko batembia mono bago konye aya umugondo nkigwa kolete kwagolete gweta sindigise umugondo na golete boni gambegete chingeni ororo ngorusi ororo na irani chiri nae tunkenkenke muna bako irani iko chinyini chira chigwa gole mpake simi ngi yobwatendo gweta sindigise nandi nkigwa kolere chibesi kwa na chibese chingaimo kinga ngagora chingoko boni gani mbwate chingoko ntugete gari nabona manya namagena kwalire kyoko mekamekera amagena kiombe kiga sindigisa iko bongo kukagora bwabikira magena kubaturagire bono ubwate nibo amangana mayo mwanchu muligereri umongi no lenkagalia urase sindigisa eliende ko kwebyombe byo kogambana ayali baga muikaranze mu kugamba abayiga kesia nabamwabo ba Getembe Television ekionga kiamamogusi. Mungina baba sibia nyabo kenyantari nigo abulet kurwari tukuri juma chinsa 10 asensemo ya nyangoso bunyansiaga imeye county ya Kisii igabulete maiga yokwenda asibirero ase ensemeyo onde uramorore ake ase namba 07212522 ose akorobote sigeta seni kebanyanyimbo kendi yonsi kerange nasare nigakorwa korwa ase kenyoroka lya bigutu sensemo ya Masimba. Getembe Television ekionga kiamamogusi. Ine aje numwanchi bwenjiri bono amangana mayanaya umurubali bwo musaso ko Jumapili nigo urago chire eye masiyamba kurwa asikaniso ya mwamba ni Yesu inyura ni Jumapili ye tariki 23 omutinyu kabere umwakoyo wikirubera ngonsemera ngo 25 monene yesabakwe babalikire mwensi abantu baito kochase nyumba ya Nyasaye inteno mwaskofu Isaya Onsongo Ngare nongo toka ase kanisa ya Mwamba ni Yesu Worship Center igotore maiga ya Oasis na Medford Hospital abu no mogotonyora Jumapili ye twabakaribishire abantu baito mwanyagetinge yonsi mochi ase kanisa ya Nyasaye no tubaganyete no togakarega iga Getembe TV radio na TV live no bagakare kanisa maiga karibu mwensi twabalikire abakorware abakorwange aserieta lya Yesu ntionyoro bubwibwao ntionyoro guseni bukwao ntionyoro guseni bwakwao no gusiburu kwa aserieta lya Yesu byamona sengenjo Nyasaye nabandendere moikasobuya na konyoro guseni kwaino aserieta lya Yesu. Karibu tumewakaribisha. Mweba Getembe Television kubatirana na Zuku Satellite niko barakoleta mangana maya yemu asiyemo umira na numero radio go Mary Karembo Kerubo
nere DJ Anson ekirobara kore emirimo yabo bunna butambe nteto kwaliga ni mimuruli kurukuma sasa kurwa TV na radio Gatembe Radio FM Gatembe TV Jumapili nteto kubaliga ni asikanza ya Yesu ni mwamba kwanirane moje to worship amustumo wa Kenya Nyasaye amo ase Gatembe TV na Gatembe Radio travel live kuruga iga ensemo ya Oasis magega yaye ikanise ya Yesu ni mwamba Noere Worship Center ne yamasema kurase kanisa ya mwamba ni Yesu ni nchuo tusasime omunguro. Gatembe Television ekionga kiamamogusi. Mungina baba sibia nyabo Kenyantari nigo abulet kurwari tukuri juma chinsa 10 asensemo ya Nyangoso bunyansiaga imeye county ya Kisii. Igabolete maiga yokoenda asibirero ase ensemeyo. Onde ora morore ake ase namba 07212522 ose akorobote sigeta seni kebanyanyimbo kendi yonsi kerange nasare. Niga korwa ase kenyorokia lia bigutu sensemo ya Masimba. Gatembe Television ekionga kiamamogusi. Tebirentu tura sisindi gisaigo tokonya togenderera bosyo bono abangina mbali gali bali asebinyoro barabu anda hake network ya buto kirenga barabu bakumirana bakwana nkimuga akumuira nyomba nakyumo ngino ndago esoka nakyumo ngino ndamenyete asuko gamba barusi ngorobo ikasindigiza bono nje nayo chakotaya bangina maminto bali bali isiko gali batari go soe kiombe kamora nje soe kiombe basa tiyo go soe kiombe nchiri chinyinge ne chinke igo go soe kiombe naliyo tanya go chande ke kiombe keringo rusi ori chibesa ro gore yanga ngo isokore abana bawo baragere buya nana boko nyoro botuki ko bwate otari kunyo gusabirira mugaka chibesa bono andake amangana namaya gakita kwanti amangana namaya iko bona abagaka bali mega igamba igota amangana ayibole tikango nyoro mugaka yo monchungo cyo mungwana na ora tebinga amangana yenga kyokoro kwae Asamaria tangoro ku Geoffrey Yomo kai Geoffrey ande ikonde omulisi we kanisa no molisi kurati omulisi mbiyole mbuyanda kabisa ngolisi oli chingori nyasaye nande ndate ba enda igoro tali bali ne igoro bagenda igoro igo no molisi no ore nambe yemo kogenda igoro molisi ata molisi we kanisa gie ekorokunga engote CDS church igahe no molisi Geoffrey Yomo na no ore kyombege bali sinko bara sebyombe abali sinko bari asebyombe na inde ase okosemye kyombekyo na kobali ngana karoto gochaka twachaka no gusaba na mariko bono ande ke tukukwana naye oyo minto omolisia omo eye maseye mo bono iga indi gwa swete kyombeke korona ga swete miaka yara turumbukira nge 3 iga ya turumbukira nge 3 kwarore bya bondo obuya na arorere mono korona swete kyombeke gyankonyire na bwata ka pikipiki kane ngakakore roni karobare ngikonga na yabeseri na yebekaime gankonya ngakore pikipiki bono ya ekatigare kabe yani igo bono omolisi gweta kabesa kali kwaetu ugakore roni igatigare kabe yago nande yago konyire kende wita segebeke nande korwabwo nkaigore birengererio ekiagara nche no musae nainde nkaneirie family tarachi kombwata bakanga nainde kabesa mbanga bwango iga nkaigora spare parts ali etago igo bunatura chipikipiki nchirali no mukungu no harali kuna kwaereria bintu biri tiganda kubuli omolisia aye manseyemo abanyakyumbe bakageruka igore duka ekera abanyakyumbe abanyagore duke ina bantu bangene yakire chingobe yani bona okirete baka bagelire mpaka nda yasere gocha igombobe amangana maya abono andake omolisia abantu bali gali barabwe gasi abaganyete nyalebe asuke mwaye aenda ibe nyalebe asuke aenda kurume nyalebe araosi aliye ertali ko korumukia Bibilia nkigukwana igoro yomokia Bibilia gotebanga ase oyo tari korigia taria gwendali nekena banyakyumbe ngo uru mwanchire mokoro mukimwirigerie asoko kora sindigisa agiye kana mokemeka kamurebiya mwancho murigereri tokonyora oli onye togo swa sigurubu gosekyombe kiabande erigera mubwaterane oyale taibere oyo ndeibere oyo ndeyemo momenta de chisane nagekora chia konyire Geoffrey igo ireduka nande Geoffrey ogendereire bunu nena amanye naka chete gota sindigisa nembere sindigisa nengiya
karibu ase bari batari sindigisa baso ase sindigisa ebo musae ebo mong'ina ebo mogaka nchuso ase mbale bagoteba nga gakisindikiza tingo swabono nso enya kuba n'abang'ina abagotubusa abang'ina abanene na nchendo moke kwana ngeke ulikilie kege kwana ngeke kuba n'abagaka n'abang'ina abagaka n'abeng'encho nekigekogera omogusi atebete ng'a abagaka ase bali ng'ana ndiri gosareka ase bare ing'ana ndiana gosareka igo abasae toso ase abagaka batobosemi kai barure kiaga no bamenyire emyaka emenge mwachibuliria na mang'ana maya sana okonyora iye mase masomoro buli okurunga sindigisa na lero nigo tuliga abo magina engoto South Mogirango iye masemo togere kugokera abanyakiombe timaiti abanyakiombe mugwato mogoko kora TV ne radio ko bagaiga gaki mugwato mogoko inyora ngage tembe nige kurunga ekionga kiamwa mugusi nko babuli gatembe TV na gatembe radio ntabi ekionga kiamwa mugusi gatembe FM gatembe TV ekionga kiamwa mugusi ino bantaba ngaine mbia mono sana bono mwanchibulie katobede gusangamo ningani kumanyanga andake abaiga bonsi barasekiombe nigo babeire bagokora boiga so kwegendereria timaitinga ine kindi gyonsi yakolekana senseye nkebwate mechando yani kindi gyonsi kebwate safari ebwata magena nebitongo ine nchungo yo mintoto tebi ekiombe kekeina sesindigiseye kango iga andake inu asuku chakotebya ningo litangani Chasama litanga okutabita mukeiro mbasa korwa ekenyoro kiabotabali magena engoto nande engabi engoto naye engabi engoto olitogo iwa engabi engoto kai nabengabi ekoragana nayo mbia mono bona engabi andake kyombege keino nkebwate mechande ndemo ayeteire challenge kyombege to murabi no kobori kebwate mechando asenge ncho kwenyara goito kobo mubo korogo kon muna boni gana botogo simeka chinye mno yo mtate ba otoko uchiwe stoko mbo mugondo nyine chiga nchibwatira stoko ra kitogo chira nabo igona matoke mugondo tobwate ya stoko ira egere to tonyo chibesa tochikwegenda no bugo kurakirango abanyakiombe mubwatie chiro echirere nkongu muga nimorose riwe chiro nageko igene muchano mugwetera muna sindikisa ino wanchumulire na bera bano murai bwe serikali kurwa sensemeye andake asibirengo bine byonse ebe omo MCA ebe omo jumbe ebe omo senator omo governor neba no mo president ko igole n'abanyakiomba abayiga bamagina ababago tokaga igase engoto youth bagwato muchando bwe chiro igo nkimuraga nibono kero gotebigure chiro ngimurani mokole kero tagete chiro tagete mo byekana tonyo industry ya matoke range nabo ige parero sigwe egara matoka ya soka genda saga niri nabo igo gari ase chiro tokoirwa nte bintu tokurusi mogoni ko birori goririke lakini bitokora kuri tukoni goririme nabo igo ase megondo ya hito ndiye go chiabe kiangasi kego chororo bona amacha agotobera ara soko ya renta toitere imeli bigere bibe to iko mugitene kiombe na ande sisindikise mubwate sikwa macha ike chinyumba nabo igo kaki kwana ngo nabo igo umwanchibulire nga ase ekiombe sindikisa yaba anya kiomba biga baingoto mbaigwite kango na ande ngamba ikwange banyole kinde amacha ike nyumba barendere ebimeli byaba mone tugo barosiri kwa sindikisa lekene andake bona ayo no munyakiombe ndi wachagete kiombe kiombe kekero bachagete gya kure myaka 5 makumaga lakini nchena abatigete bakara kure myaka 2-3 bakara konga ugaswa egero botrenche bokandi ngamenyo chakaswa karara ngambi yabale ekero kwa rambi yabale ayibona kwa bire byeno kwa sweta go senso na bolo timnande biyai kwa meka mekire nande biyai kene kire gya okonyire bakanga chibese chingaire abane school tebi ngoli uligire tyo tomanyire mangana nabona agotaba ngagwetere kiombe keiga nkanyola chibese ngaire abane school kanyola chibese nkagura omugondo nkabeka chinyeni kagura chingoko nabo iko chibese chigango nkonya chasobo ngobu nabona manyatende abitali mangana mayama nyakiombe mwachimuligere liga aya onsi nigene ogenda tukutubwatia somoro buli kurunga ebyombe go sindikisa abana mono sindikisa ya lero ebwato mogoko monenga yakonyira banyina abagaka abasaye abubu ikraboni gabayegendere irina guskubugima wetera soko konyana na kubwatirana bono ine aja no ule gaguka utabwatie kirogokora inkyutago joineli so ange sekiombe inchungo babiri batatu bane muchake sindikisa era bakonye irigana nimwegendererie nagekora sindikisa ya lero ya beire yo mogoko monene abanyakiomba abayigatali nchengo kwana amasiabo nigago iteko mogoko asekelinga nigo banyoliro buya bokogendera kobamo gekora mugusia gotenga kerobaramo nigo okogendera muno mogoko tigango mogoko Getembe tware koria nero twanyonyora getembe tware koria nero twanyonyora sarigo tware koria nero twamonyora yakundi tware koria nero twamonyora orandi tware koria nero twamonyora ineti tware koria
kono andake tiangira naso munya kirgo bwe kyombe kiga andake ko tubuligire tukukora omoro byo sindikisa inkie kere amagania ino kurubono andake myake bero so yo mego chabusyo go setano inki mugwete nke kyombe kebe inki ngai muranyo le moikire kyombe kero se yani amagania kyombe kero kunyarigereria okorora nganyore ndibi twanyora andake se obokonyi twari gusaba nganyori twanyora obokonyi kyombe gesirwe enjere ya mago se yende na utware gutakanyora twakira atwa kero kuburinga emyakire bosyo ebere etatu ngaye kyombe kyoranye gikire nchungo yo minto masa ngaye magania ino emyakire bosyo ngagituraro keke mengero ayigikire igo torigereretie gochibosyo ige minute nga togoja goike emyaka ebere etatu gochibosyo onyense gochikogenderere buya igo ndojenga nabo turaje tonyore torigie nonya netinga iga tonyore nonya na kintu mune pigapigi tobeke para nere ya toletera kintu tu alitalia mangana maya amagania na irari namonya na matatu mu weke para na yo igwetenga nubwe tomo yagusira abayiga basike bosyo naboko bakecheki asoko babwatesia mangana na mabe amaya kabisa kiboli ngaba nyakyombe abantu balisiko na abayabwa tomo yo muyaba bakonye senama igo tware goja kubasaba kamuranje bali isiko baranyare gutwara obokonyi kamuranje nincho ase keombe gekorokwa engoto youth group mwanje motokonye ekiagera ntolense ntoremeire mwaigure murabona abaminto batebire amatoke tobwate asitayo tokonye ebinto tobwate chinyeni echiro murabona echiro yaito yetago ya beire yairanirense tokatebi kunkoroseri gutore yairanirense amabati okatorocho kamuranje tokonye egere ebinto ebi byaito na into bigenderere korwari sabu mbia mono sana yo minto ombasa mbia mono sana bono munyakirogo andake naligo gali siko igure buya otebiringa ikyombe kiri sinigiseri narolire mbali no mochoko bibangete buya abantu bakomeka nabo nyote makonye ngayara abaikere gocha sekyombe namba Yesu minili yara nyoreke bono aso gotebia yore isiko kerokendo ora birengera libia yebia musiru ororire nga kerokendo ogocha amo kwa abantu gekora ngoteba baringa orosugu oromo ndo konyara gokora gento lakini kamura abwata nange batatu banega na mogokora gento to connecting gocha se kenyoroge gotoke ngoto namba yesimi 07 68 99 23 92 irole nambe yu ara nabo nambara libara uchisiko baraga liko bakonya 07 68 99 23 92 echina chichi namba yesimi ora tonyore no se keombe gito nabo namba nere ito gutumika no mo secretary nere ya nero naranyirwe erinde obokonyi na oboko mbia mono sana mo secretary nchiko chaga naye ena nangi namba yende yure oikyomekere kiru asuko obokonyi andaka bara iba irigule ko rusiko baga ndiko konya siniseiga kamuranje abaminto enambende yesimi igere 0 sana ibere sana isato isano isato esiro kianda 0722 885 309 abanya kiombe nganeti mwensi moita barenga bosyolyoka sindikisa nchibuligeli no togo kolera ntuligo tigara maege toka na bosyolyoka eyo masemo asirero omorulio sindikisa na togo ikiragago kurwa sekenyero kiengoto gegotoka South Mugirango ibe county ya Kisii wetera ase ebyo embebyito nabo sindikisa ito kone babonsi twabwaterana ayole twalengena barabo ntule gaigana Josephat Sungura twalengena muswatu kunga line tumorekana boigo ntule amono mongono ro kurenga chikundi twabwaterande maseyemo na kone abayanya kyumbe mwensi mwabana mogoko mwabana mogoko na korugaiga ase engoto omwanchi muleli go ikanga kiende aisindisa yago nchira tole ntutambo kechindoche ebitunwa nebitongo tuike ase sindisa yago twaligani nchira tole gocha nkuru kwa Geoffrey Sarigo omwana boliro bankuru kwa bye bye nyasago seni kurwa sindisa nenyengencho sindikisa bosyolyoka sindikisa bosyolyoka togendelyoka